le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Auē. Lava lava nei ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Lava lava nei ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Ia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Ia, o le amataga lenei o le Laoai e Tupu, ia e pei ona masani ai i afiafi taitasi. Ae le i amataina la le tatou polokalame ma le faasoa i lenei afiafi, ia, e tuuina atu le avanoa i le susuga i le Pastor Mike, ia, na te saunia ai se tatalo, ia, e amata ai le tatou polokalama. Ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Faafetai tele Tama lenei afiafi. Glory, hallelujah. Matou faafoi ia te oe le viiga o le faaniitaga. Ioe Tama, viia Ma le lava oe. Faamanu i lou laua suafa paia, ia ua matou i ai le Alii, ia i le Lou suafa i lenei auaunaga itula o le o afiafi. Laoai a le Tupu. Faamanuia oe le Glory, Atua ia i hallelujah. matou uma lava, o ai Ioe lava ua Tama. maua lenei polokalame se taimi, ia ma i latou o Hallelujah. lo o mafuta mai lenei afiafi. Ia afia o matou loto le Alii i lau upu folafola, ina ia Glory, mafai le Alii hallelujah. ona i ai pea ia te i matou le gaua'i, ia ma le loto tele, Ioe matou Tama. te galulue ai mo oe ma lou finagalo. Faamanuia i lau aufaigaluega totofi, ia aemaise ia o si o matou atunuu pele o Samoa. Hallelujah. Fesoasoani i le amataina seia oo i lona faaiuina. Foi atu ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene. Ia, e i ai le manatu i lenei afiafi o le a fai ai ia lou leo, fai ma fofoga taumolimoli i susuga ia Pasa mai, ia ae le gata i lea, ia o le Global Kingdom TV Channel, ia aemaise foi o le Laoai e Tupu i lenei afiafi, ia ma te faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Malo le soifua manuia, ia malo le lagi e mama. Faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua, ia o lo o faapena ona faafailele malu ia i tuluiga uma o Aotearoa nei, ia aemaise ia i itu e fa o le kelope lenei lalolagi, o lo o faapena ona afifio ai ia ma auauna ai ia alo ma tama fanau a Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia, faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo, ia, ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le tino o Keriso, le au paia, o le au faatuatua, o le au pele i lenei afiafi. Ia, malo le tapuai, malo le onosai. Ia, malo foi le tatalo, ia, aua lava foi lenei polokalame e pei ona masani ai, ia, i afiafi taitasi. Ia, e le tuua se faatalofa i uo ma paaga o lenei alaleo ma lenei alaata, ia, aemaise o aiga, ia, ma uo o lo o faapena, ia, o fiafia pea, e tulituli mataia pea le laoai a le Tupu, ia, i aso taitasi. Ia, faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo, ia, ia te oe le uso le tuafafine i le Alii, ia, i lenei itula o le aso. Ia, malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, o lenei taimi, ia, e i ai le manatu ma le talitonuga, ia, o le a tatou o sao loa, ia, i le upu a le Atua, ia, i lenei afiafi. Ia, Samoa ma le au kerisiano i lenei afiafi, na ua e tagai ane i ai i luga o le, o le, o le screen, ia, na ua i ai le tatou tusi. O le tusi lea, lea sa ma talanoa atu ai ananafi. Lea na gata le ma faasoa i le fuaiupu e 16. Ia, e le i uma la le tusi, lea e te silasila ane i ai. Lea o le a amata ona ma faasoa mai i le fuaiupu le 17 seia oo i le i le faaiuina o le o le o le mutaaga o le chapter lea. A, nai fuaiupu ia e totoe, ia o lea le a ma tapena foi lea ma te faasoa atu ai ma tufa atu ai. Ia agalelei mai le Agaga Paia i lenei afiafi. Faailoa mai se fesoasoani foi mo i tatou uma. Le a se mea o le a faailoa mai e le Atua foi ia maua, ia ma te tufa atu ia outou. Pei ona ma fai atu i le tele o taimi, e le o i ai se atoatoa ia maua. Ia, ae alofagia i tatou uma i le Agaga Paia ia fesoasoani mai, ia, ma faamalamalama atu foi i lou finagalo, ia, nisi mea e le mafai ona oo i ai le mailoa. Ia, o lenei afiafi, o le a ma faitaua foi upu ia e 17 seia oo ai ina, ona uma ia verses ia, o le chapter ia na ma faasoa atu ai lea. Ia, o la e lava sina taimi ia faapena ona ma faasoa atu ai ma talanoa atu ai i le vaega lea. Ia ma le agaga faaaloalo. Amen. Fuaiupu la e 17 pa. Ia faagata mai le fuaiupu e 24 faamolemole. Ia 23. 17 le 23, afai o maua ta faitau faatasi ai. Ia, ua faapotopotoina le nuu uma e Samuelu i luma o Ieova i Mesepa. Ona fai atu lea o ia i le fanau a Isaraelu, O lo o faapea mai Ieova le Atua o Isaraelu, O a'u na ou aveina aʻe iā Isaraelu nai Aikupito, ma ou laveaiina outou nai le lima o Aikupito, ma lima o malo uma na faasaua ai ia te outou. A o outou, ua outou lafoai atu i lenei aso i lo outou Atua, sa faaola ia te outou i mea uma na outou leaga ai, ma ma outou puapuaga uma. Ua outou fai mai foi ia te ia, Ia tofia lava se tupu mo i matou. O lenei, na laulautu mai ia i luma o Ieova o outou ituaiga ma o outou aiga, ona faalatalata mai lea e Samuelu o ituaiga uma o Isaraelu, ona maua lea o le ituaiga o Peniamina. Ua faalatalata mai e ia le ituaiga o Peniamina, e auai mai ai aiga, ona maua lea o le aiga o Matere, ona maua lea o Saulo le atalii o Kiso. Ua latou saili ia te ia, ae le i iloa. Ona toe fesili atu lea o i latou iā Ieova, E iu ea ina sau le tagata i inei? Ua fetalai mai Ieova, Faauta, o lo o lafi o ia i le vaoa. Ona latou femoei atu lea, ua aami ia te ia nai lea mea. Ua tu atu o ia i luma o le nuu, e gata ifo i ona tauau le maualuga o le nuu uma. Praise the Lord. Ia, Samoa, lea ua e faafofoga i ai ma e faalogologo i lenei afiafi. Lea ua fai mai le fuaiupu lea, Manatua, o lea e tau mai i i le mea tau o, o Mesepa. A, le aai lea. A, ae manatua o, o Isaraelu i le taimi lea, e galakasi ai le perofeta. A, na o le perofeta lea o, o Samuelu. A, ia, a o lea i lalo uma o le vaavaaiga foi lea a le perofeta o Samuelu. A, ae manatua, o le taimi lea, o lea e, a foi lea, o lea e faatalitali Isaraelu i, i le tupu, a, po o le tagata lea ua tofia mai le lagi e Ieova lo latou Atua e fai ma tupu. A, pau lava le mea lea i le nuu na o le faatalitali. A, ua afea ea alii, a, le iloa pe o le feka alii pe o afea ea, a, ua atuai tele le, a, o nei matua leva ona faatali, ae lua lava tagata lea ua lailoa le tali o le mea lea. Na o le perofeta ma le tagata o lea ua tofia e le Atua o le a fai ma tupu o Saulo. A, faafefea ona tatou iloa ma tatou faamaonia le mea lea na tupu i i? A, vaai le uso a le tama o, a, le taimi lea na foi mai le, e faitau lea i luga Fuaiupu 14, 15, 16. Fai mai o le uso o Kiso, o le uso o le tama o Saulo. A, lea na foi mai i le taimi, e foi mai tama, ua iloa e Saulo, o ia lea ua tofia e le Atua. Ae na o ma lana uo, e le iloa e lana uo, a lea ua iloa e Saulo. Mafua mai se a? Lea ua uma ona faailoa i ai e le perofeta, o oe, o oe lea ua o le a fai oe ma tupu o le tofi o le Atua. A, o oe lea o le a fai ma tupu o Isaraelu. Leaga o Isaraelu o le tofi o le Atua. Le nuu lea, le nuu lea tau o Isaraelu. A, a lea ua mai i ae oso atu le toeaina lona uncle fai mai, lea ua ona iloa lea sa i le perofeta. A, o lea na te fia iloa, po o le a la se tala a le perofeta. A, o le a se tala a le perofeta. A, ua manatua lea faatali uma le tupu. O le malie o le mea lea, tasi lava le mea na tau e Saulo i le uso o lona tama. Pau lava le tala a le perofeta lea ua maua a sini that's it. A o se, a o se upu i le Malo, toai leai ia. E le o iloa la e au ia po o se pepelo po o se a le mea lea. Ae ou te talitonu, sa i ai ia le Agaga o le Atua i le tama i le taimi lea. Lea ua, ua control e le Agaga o le Atua le tama. A, e le o se pepelo la. A, leaga e fai tatala lona uncle. A, o lea na te fia iloa. Aua o lea ua ou fai atu, fai galue i ai. Ma saili a sigi ma loma o lo o le perofeta. O le tagata vaai. Lea la ua oso atu loa ma le fai tatala. O le a la se tala perofeta. A, ua foi leaga le faatali e le, e le nuu atoa a ma Isaraelu, Isaraelu atoa, le tupu. Ae fai le tagata o la e i ai le Atua. A, lea ua alu atu suesue, tasi lava le tala a le tagata o la e i ai le Atua, e sau loa. A, fai mai Samuelu lea ua maua asi. A, ae toe sau i lalo i se faitau lea i i, fai mai, a o le upu i le Malo, e le i taua e Saulo i lona. Amen. A, ka fefe e pa na faapea o se isi o tatou. A, le mimika, a, uncle, o au lea ua tofi e le Atua e fai ma tupu o le tatou nuu. A, pe ana faapea o oe o lou uncle. E leaga o oe o lou brother. Hallelujah. Ma vaai lea i le mea. A, ma e faipule 17 lea na amata ma faitau o koe. A, o fea le mea lea? O Mesepa. A, o lea ua valaau loa e le perofeta i le nuu. A, ia, ma amata loa faamatalatala atu loa la le mea lea na te silafia mai le Atua, e uiga la i le tupu. A, le tagata lea ua totofi e le Atua e fai ma tupu. A, o le manaia ia e faamalaulauga mai e le perofeta. A, ae isi vaega manaia lea i lalo i i lea la ua faitau atu e faapea, O, o, le, o mea ia pei o lea ua faamanatu mai e le tagata o le Atua, a, lea ua tau mai, ona ua outou tuulafoai i ai, ia Ieova lo outou Atua, ua outou manao i se tupu. A, lea la ua outou lafoai la Ieova lo outou tupu, ia e faalogo mai la. Faalogo lelei mai lava outou na e fia fai tupu. A, na tou te manao i le tupu, outou na, tou te, tou te pupula mai outou na toeaiina o le nuu nei. Sole, fai atu o le tou fia faitupu. A, ia faalogo la. Lea la sa ou taua atua le tupu lea, ma ona uiga ma ana amio lea la faia e outou. A. Leaga lea ua outou mananao i se tupu. Ioe, leaga lea ua outou mananao i se tupu ae la foi ia. Ieova le Atua. Ia, loto i tupu, ia faalogo lelei mai la. Amen. Aua le sola, faalogo lelei. A, ia. Mea lea ua laulau mai i, a. Fai mai loa laia, a outou o, ia ua lafoai a le fuaiupu la e, foi, ia, lea faapea mai, outou leaga ai ma o outou puapuaga uma, ua outou fai mai foi ia te ia, ia tofia lava se tupu mo i matou, o lenei, ina laulau tutū mai ia i luma o Ieova, o outou ituaiga uma. O outou aiga. Ia, lea la, le mea muamua lea ua fai e le tupu, lea la la show mai loa la le, a, pe o lea la o le a sue loa le ituaiga. Ia. A, matua e 12 tribes. Ia. A lea la ua fai mai ia le, ia, ia pe ia omai uma loa la. Omai uma a outou tribes ia e 12 o Isaraelu. Tou omai loa la e laulututu mai ou luma. A, Ia. se i ou saili ma se i ou faasino atu ia outou. A, i le ituaiga e sau ai la le tupu lea. Amen. Le tou tupu muamua lea tou te mananao ai. A, le i le fuaiupu lea. Fai mai loa laia, a, ona faalatalata mai ai lea o Samuelu o ituaiga uma o Isaraelu, ona maua lea o le ituaiga o Peniamina. Ua e vaai ai? Omai uma i kasi a le tribe na maua. Na o le, na o le tribe o Peniamina. A, a o Peniamina, o le ui'i lea o le fanau a Iakopo. Amen. A, po o le tasi lea tama e lua ai tama a le fafine foi lele o Rasela. Rasela, ia. O Peniamina la, e uso mai, mai Iosefa. A, Ia. e toalua lava le fanau a foi lele a Rasela, e matua Iosefa, ia ae laitiiti Peniamina, ia oti loa i lalo o le laau. A, Ia. aua e le i oo i o i Peteli. A, lea la ua maua le tama lea, maua le tribe. Le tribe lea o Peniamina, o le, o le, o le atalii laitiiti lea o le toeaina. A, mai tribe uma o Isaraelu. A, se i tatou tilotilo la, po o le a le isi laasaga lea la oo ai i, a, ua faalatalata mai e ia le ituaiga o Peniamina, e aua'i mai ai aiga, ona maua lea o le aiga o Matere, ona maua lea o Saulo le atalii o Kiso. Ua e vaai lea i ai, lea ua maua le aiga, lea ua maua le tama, lea la ua maua loa ma le tagata lea o le a fai ma tupu. A, lea ua maua lelei ai i totonu o le tribe o Peniamina le tagata o lea o le a fai ma tupu. Ae manatua, ua leva ona iloa e le perofeta. Ae tilotilo i le auala lea e approach ai e le, e foi lea e le perofeta le nuu. A, e le o se auala foi lele e faalatua. E le o se auala foi lele faanunumi. A, aumai uma i tonu le aiga. A, aumai uma i tonu, alu atu lea o le perofeta a le Atua, sue loa la i tonu i i. E le i mogomogoa atu ai i tua le suega o le tupu. O i tatou te iloa ai, tasi lea ata manaia mo tatou. I mea nei o mea o aiga, suega o matai, a, suega o alii, a, ma taitai o aiga, o le a le mea e fai? Manaia ia o le aumai uma o le pui aiga i totonu. A, Talanoa. Talanoa faatasi. Malamalama. A. Malamalama. A, a uma lava taape fiafia, o. Uma ia, uma. Uma uma. A, a o le mea lea e faapea e 12 tama ma teine, a, omai le toaono pe toafitu fai le faaiuga a le aiga, a la e le i omai isi uso ma isi tuafafine. Se Pei e pa ai le pomu. Se uma le e uma le 30 tausaga o fai fono. Mea moi ia. A o le misa ia e matautia. Fai faamasinoga. Ioe. O i le ko. Ia. A. E o, pusa e o a isi palapala la e fai ia. Ioe. E o isi pue le. A. E ono futu. Ia, ono futu isi a tai fa futu isi. Ia le Atua. O ai le Manaia tele. O le amataga o le mea lea e manaia le faataotoga maiga e le e le perofeta ma le mea lea ua oo i ai le muamua sue le ituaiga. Ia. Lea la ua ua oo i aiga. A. Le mea manaia, o le aumai uma i totonu o, O le aiga, uso matua fafine, aunty ma uncle. Ia. Ia ko aso e lolo. E le i muamua talanoa le isi aiga ma le isi aiga. Ia. Faatoa to lea laia o le. Ia, e le faapea foi lele ua matua e 12 tribes. Ia. E le faapea na o le valu tribe lea na i i. Ia. I le taimi lea na valaau atu ai o le ata o le sao. A, ua matua le sao, matua Samuele. Ioe. A, se faamolemole, omai uma taeao. Ia. A, foi lele ia, tautuaga mai lau taitai, bring your own. Mai sau plate. Ioe. A toatele ia, aemaise se mea faapea. Ae aua le toavalu ae sau ma le mea faapea. Ae uma le fono a le aiga e vaai atu la e te alu atu ma le plate faapea. A, manaia le ata lea. Manaia tele. Mai e auaʻi mai ai aiga, ona maua lea o le aiga o Materi, ona maua lea o Saulo, le atalii o Kiso. O latou saili ia te ia. Faafetai, o le manaia ua alata sorry, a. O le uiga o lau tala foi lele, pe a tilotilo i ai, o le a le uiga lea mea o le saili maua lea saili, manaia foi lele o le tofa felafoai, fai i luma o le malamalama. A, le mea lea, o le ata o le mea lea, a pa. Manaia ia, manaia Ua tasi, ua tasi, oi, o le ituaiga lena. A, o le toeaina lena ma lana fanau. Ia. A, ia, saili ane po o ai. Ia, mo le autasi. Ioe, tasi o le loto. Leaga foi la ua i uma le aiga. Ia. La ua i uma uso ma tuafafine i. O le tofa fetuutuunai. Ia. O le matuai loloto o le faatofalaiga o aiga uma ia le gauaiuai mai. Ia, glory, hallelujah. Oh, praise le ua latou saili. Ioe. E le ni tama'i toeaiina toeaiina ia na o aiga ia na ua'i mai o tribes ia e. O le manaia foi le pastor o le mea lea. O lea ua aumai uma tribe tonu i Isaraelu, lea ua saili. A la e iloa lelei e le perofeta. Ia. O lea foi ua iloa e le tagata lea o le a tupu. Ia. A. Amene. Pe vaai mea a le Atua, le manino. A, a faapea la se perofeta Samoa. A. Muamua mai lea e toafa. Ia, a le lena faapea, fai le tama na o ia na, lea fai mai le Atua fai ma tupu. Tusa o la ua, o la ua, o la e nofo i le nofoa, o la e fai ma sao, ae toe ae toe fia perofeta foi. Ia, a foi la lena. Ae manatua la, e confuse ai le aiga, e le talitonu i lana faaiuga. Ia. A o le manaia, o lea ua aumai uma i totonu i le aiga, ua fesagai foi lea ia, ia maka ma a, Ia. a ma felafolafoai le tofa ma le faautautaga, alii e Sa Peniamina, alii e Sa Iuta, a, Sa Tato, Ia. o ai uma ia le aiga, a, ia malie mai o lea ua, ua kasi i, Ia. a, pei o le manaia lena o le mea lea Pastor i lau vaai. Loloto tele le mea lea. A. Manaia tele le mea lea. O se ata ma se aoaoga mo tatou foi i le taimi lenei. Ia, le tofiga o, o tofiga o tagata i totonu o aiga. A. Manaia tele se. O le fua manaia. Fetuutuunai muniao i le, a. Ia. I le suega o le, o le tama lea na sue ai. Praise the Lord. Faapena foi la i totonu o aiga. Kasi loa le ituaiga lea. A. E le i fai atu le isi matai i le isi matai, se i faaseituagalu lenei aiga. Ia. O lea ua faalogologo atu ua, ua, ua le sao le, a. Ia, e toatele foi fanau a lenei aiga. E toatele. E atamamai foi ia fanau a lenei aiga. E le i i ai se sao o le, o le aiga lena i totonu o mea fai a le tatou aiga, a ua. Ioe. Ma e matua foi ia, ia toeaiina nei i le aiga atoa. Aua o mea faapena lea e tupu. Moni ma faamaoni. Ae tilotilo le tribe, o le tribe pito laitiiti lava. Amen. A la ua nofo mai le toeaina sa Reuben a, a, pe alii e, se tau fai ma vaai mai nei po o ai matua. Aua o mea na lea e tupu i totonu o aiga. Ioe. A. Pe tau fai le matua i le isi taimi. Ia, E faapena, e faapena mea a tagata. A, Hallelujah. A o le manaia o le aoaoga o mea a le Atua lenei, e aoaoina uma ia tatou. Ia, hallelujah. A, Amen. Leaga o lea e tupu mea faapea i totonu o aiga, Pastor. A, Praise the Lord. E alu alu, ia, toe kolo le tatou fono. Ae omai i le vaiaso lea fai se tatou sugusugu. Ia, ia. Faatapa ai tamaiti. Ia. Na ona oo mai le papa kiu fusu ai loa i ina, ia toe kolo lua i tua i le isi 10 tausaga. Ia, agai mai le isi tupulaga. Ia. A lenei a tau saili lava le sao o le suafa. A. Moni ma faamaoni. A le mea lea na fai i ia fia aso. E tasi pele e le. Ia le Alii. Ia, viia le Atua. A. O le ata, maia o le ata le i ia. Manaia tele. Lea ua omai, o le aiga e tasi. Lea ua saili, ua maua le ituaiga. Lea ua maua le ituaiga, lea ua ua'i mai loma tribes. Yeah. A. Leaga matuai oo lava i le taimi e maua ai le atalii o Kiso. Ia le Alii. O lea ua kasi nuu, kasi le aiga. Ua kasi moemoe a le tofa sole. Manaia o mea mai le Atua. Ia. Pe a totofi mai le Atua le mea o aiga. A. A aumai le Atua tofiga o mea o aiga, ese ma le manuia, ese ma le, o le a foi, le umi o le soifua o le tagata lea e totofi mai le Atua. A, e umi lana nofoaiga, e manuia lana nofoaiga. Amen. A, pea fiafia le aiga. Faapea na pasi misa i. Amen. Na ua kasi ia, ia tribe uma ia 12 le. Ae faapea tatou Samoa. A, ia uma loa ae vaai loa matutua ia. A. E muamua fai le toga. A. Ia. Ia, o le vaiaso lea, ia, se i tatou feiloai muamua e fai le tatou toga i tau faamasani ia. Ia. Ia, le aiga o Laifai i le aiga o, a. Ia, Sa Tato. Ia. Sa Asera. Uma loa lea o le togai muamua na, o le vaega atu o le vaega atu lava na po o le isi 6 i le 7 tausaga, ia. A koe lea lena. E ua galo alu ao kisa muelu e. A mai le mea, kasi a le aso. Kasi a le aso. Kasi pe. Ia valaau atu lava le ia Samuelu po o le tagata o le Atua. Ia o se ata o se faifeau tonu o se aiga. Amene. A, manaia o se faifeau aga na ia faamaopoopoa mea nei o mea o aiga. A, Amen. aua le uga ia ese ai le faifeau i mea o mea nei o aiga. Ua laga e kasi ai le tala a se faifeau po o le a le luga lalo o ni mea a se aiga. A o la e i ai se alo o le aiga o se tagata o la e galue i le galuega a le Atua, o le tama la na e au lana upu. E filemu ai le aiga, e kasi ai le filifiliga a le aiga, e le misa ai foi ni aiga. A, tai pei o le ata o Samuelu i le mea lea, i lau ua vaai a pastor. Moni ma whamau. Ia, viia le Atua. O fea le isi vaega na uta au mai le isi foi, e le tele ni foi. Ia, lau, 22. 22. Ia, Ka o 21 a, ua faalatalata mai e ia le ituaiga o Peniamina, ua aumai ai aiga, ia lea, lea la maua ai Saulo i, a. O le mea malie la i i le fuaiupu le 21, fai mai, ua latou saili ia te ia ae le i iloa. Ua e vaai lea na fai le talanoaga a le aiga, ae le i i ai ia Saulo. O le tagata lea ua kasi i ai. A, ae matua Saulo, o lea ua ona iloa. Ioe. A, a o le mea malie i le mea lea i lau, lau vaai pe a tilotilo i le tala. A, manatua lea na sue au e le iloa pe foi i ai. A, kasi lava le tagata na te, a, le, o la na te silafia le mea o la i Saulo, na o le Atua. Amene. A, e le iloa, e le iloa e Samuelu le mea la i ai, la e lafi ai. A, leaga lea ua toe fesili le nuu i. Ia. Po o fea la o i ai le tagata lea ia Saulo. Amene. A, ia manatua o Isaraelu atoa le 12 tribes. Seivagana le, le, le tribe ia o Peniamina, lau te iloa Saulo, leaga o le latou aiga e sau ai, le aiga sa Peniamina. A o isi tribe, la, e le i vaai le tagata mai ia Saulo. A, aua e malie le faaiuga o le chapter lea, Pastor, i le mea na oo i ai Saulo. Moni. Mafua mai ala i nisi tagata o le tribe. A, a lea ua sue. A, ua. A le malie na o le mystery lea o le mea lea. Na o le Atua la na silafia le mea lea na i ai le kupu. Amen. E o le perfect ang tele lo pa mai. A, se vaai i le amio a le tamaitiiti. A, aga o se kupu, aga o se Saulo Samoa. A, pe fea se fisio. A. I nge muamua i o e le uma ku try. Ia, a foi le Ua ua manga o ia lo silafia. Lo kofi e fai ma kupu. Ia, a foi le langa. Mangu ala ku le manga safai mai o lau mo foi le mangi foi foi langa safai. Uma lo ka ko ngai. Ia kufa mai loa ma le tatou pokesi. Ia ngā vai po o le a se tatou saogatupe o mo le faaiuga o lenei tausaga. Ia, a foi le lena. A. A le tala a le Tusi Paia, na o le Atua leaga e te silafia. Leaga lea na fesili i ai Ieova, a. Ioe, lea foi, aua foi la ua iloa. La ua iloa ai, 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 ai le iloa ai le nuu, ua matua pau lava le tribe lea na latou te iloa pe a tilotilo i le tala. Na o le tribe lea e sau ai. Ia. Na o le tribe o Peniamina. O la foi o lea e vaai i aso uma. A, a o isi tribes, ia e omai mai luga i le mea latalata Iraq. A, Ia. pa tilotilo i ai. Ae vaai, fai mai, o la e lafi. La e lafi i le vao. Ia, la e lafi i le vao. Sorry. Vaai, le malie i le foi lele vaavaai i le tagata. Amen. E leai ma se uiga o le tagata foi lele faapea se i se uiga mimita. Ia. Moni ma faamaoni. Ia. Vaai, lea ua, la ua uma iloa. Ia. La ua uma iloa. Leaga leaga ua uma ona tau e le perofeta. Ia. A, ia ka fefe le a pa na faapea o se Saulo Samoa. A, au oka. Te muamua iloa i le nuu. Ioe. E le o le taimi e fai e saili ai e le aiga. Ia, a foi la lea. A, o le manaia o le tala. Makuaga na lako a le isi toeaina le leoleoga le afiafi o o lou atalii lea ua ua uma ona faauu e fai ma tupu. Ioe, ia, Ae masalo po o le masina fou fono le matou aiga e saili ia a lou lou iloa e lou atalii ona ia e. Manaia o le tala sole. A. O i foi tatou te iloa ai, ia faamaoni o le Atua Amene. ma ana fuafuaga. Ia. A, a o le ata atoa le i, koe lea pa tilotilo i le tagata lea na tu, na, na tofi. Ia. E leai ma sona mafaufau foi lele mimita Ia. pe fia iloa. A, Ia. auā ana faapea e, e i ai se manatu faapena o Saulo, ae, e le alu lafi. Ioe. A, e uma keneki o le nuu talai. E faapea o se talaiga oe lea o le, o le gospel, a, o le tala lelei, a uma, o au lea. Ia. Ua kasi moemoe i matou aiga. O au lea la tupu tatou nuu. A oo loa i le taimi e fai ai le, ia, a, ia ona tu atu loa laia e. Ia. Pe vaai ane i luga o le TV lea la. Ia, le live mai ai lau faauuga. Vaai i luga o le global lea. Lea la live mai ai lau, lau faauuga. A. Kia fefe foi keneki o le nuu. A, keneki o le nuu. Pe a faapea talai faapena. Aemaise lava keneki o le tou nuu. Faaaoga ia ta nuu te ua le fiafia mai se Samoa ia taua. O lau uiga e ao lena po faasasao ua. O ia e ao le poe le momoe isi keiki. Ia le faiga ulu. A. Teu ange oi. Ioe. A misi mai kia au. O le matua lea la pei se tauaga le mea lea a fai. Tauaga mo se masiofo. Ia, e fai le faasasaoga o le ulu. Ia, a le faiga o lau maka ia. Ia matua la vali a tama ia e aso. Ia e sau a io aku kami. Te koe whaaau aku i lunga. Valiga o maka. A. Pisa e faigaluega se fale vali. Se fale vali maka ali. A o kaukaliga ia a. Moka. Pengi paulo. Pe ai, kaukau mai ia ufa i muna. O le isi mea, a, pe a faapea o se kupu Samoa. Ia. Lona uiga e mamā faasologa atoa lumafale o, le au maitaʻi ia, o kenge uma ia o aiga o le nuu ma, au faapea, ke ua toe pasi mai le kupu i faapea solo, leai la e faiga elo. E mele ke ke leo, o paoa le alu le pō a koa matua le ao a, ua lai loa le ia kupu e kalapau e ia. Kupe le alu o le paoa a. Manatua la vaitaimi ia, a, le uiga koi o auli malala oe. E uma. Ku mai la le taimi nei, sorry. E o pe faifai mea mai i luga i le fia miliona le pili o le paoa. Ioe, aua foi le ua uiga e fai o le ulu. Fua le nuu, le toatele lea la i ai. Ioe, ia taupou. A, a se kalafatai a faapea, afe taupou ola. Le tele o le eletise lea la alu e le po i, a, ua la leai se taupou e le nofo foi lele faasasao. Ia, si mea, si koiga ulu foi lea ta te vaai ai, a, pe o sau loa ulu pupuni uma le maka lea, pupuni uma le maka lea. A tilotilo atu la le tupu, na o le tasi le maka lea iloa. A la e ufiufi uma e lau le tino. O le isi, o le isi mea, lona uiga e tolu ao, tolu poe le ai le isi. Ia, ko Manatua leaga e le faigofie le sailiga o le masiofo. Ia, ko la lea, a. E le lelei ma le ai a le isi, e le lelei ma le moe a le isi. O le kau, o le a le uiga o lau tala foi lea kau faiga o le fika po o mea faapena, faavae le tino pe. O le ituaiga mea foi lele ua saisaitia. Stress. Ua ua depress. O la ua moe lava le kupu ia ua a. Foi o la ua saoloto le kupu ia ua lenga lako le kupu taamilo. A lea ua le feala foi lele, le foi lele filiga o le ulu pe faaminimini. O le mea la e pe faa a. O le mea la e sosoo. Se o age le aso e faauu ai le kupu. Pe gasi toafa la ua ua lea ua se ao age loa. Ae momoe. E ao age loa, ae momoe age loa ua le suauu. Ia viia le Atua. Manaia ia le mystery lea. Na o le Atua la e na te silafia le mea lea i ai ia tama. Ah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Lafi i le vao ae silafia e Ieova le lafi a se alii. Sorry. Amene. Ia, vaai foi la lea la ua faitau atua la le vaega o le fuaiupu a. Ua, o le faapea, Ona maua lea o Saulo le atalii o Kiso, ua latou saili ia te ia, ae le i iloa. A, taimi la lea e lafi. Fuaiupu la e 22, ona toe fesili atu lea o i latou iā Ieova. Vaai, na toe fesili le nuu i le Atua, leaga latou te le iloa po o fea lea e lafi ai. Ae vaai e oo ia Samuelu na te le iloa foi. A, tai pei o le uiga o lau saunoaga foi lele, na o Ieova le Atua. A, la e na te silafia le mea lea e lafi ai Saulo, lea e i ai Saulo. A, ae le i faailoa ai le perofeta le mea lea e i ai ia le small king lea. A, ia, mai foi lea. Fai mai, ona latou femoei atu lea, ua aami ia te ia nai lea mea. A, a le fasi foi, o lo o lafi o ia i le vaooa. A, o lo o lafi o ia i le vaooa, ona latou femoei atu lea ua aami ia te ia nai lea mea, ua tu atu o ia i luma o le nuu lea ua maua. A, e gata ifo i ona tauau le maualuga o le nuu uma. A, fai mai loa lea i le fuaiupu e 24, ona fai atu lea o Samuelu i le nuu uma o Isaraelu. A, o leaga lea ua maua. A, ia, Isaraelu e, a, se kama kakai lea ua ku kama i luma i. A, ia, a o, a o kenge ia la ia sa uiga foi lele. Na e filifili le. A lea lena, o lea ua isi, a, lea ua, lea ua, lea ua maua le kupu. A, ia o mai loa, a, ka fia foi o mai kuku atu i lalo foi e, a, faapea atu i luga foi lele, a, ua lea ua matua lea ua, ua introduce le kupu. A, Amen. Lea ua tu i luma o Isaraelu uma, a, ia ma le tele o kaupou, ua matua leai se toalua o le kupu i le taimi lea, a, a o le alu o le competition ia matautia, a, le tauva o kaupou foi lele, po o ai le tagata la, a. La masiofo. Ia, la masiofo. Manatua a faapea ua i le ao leai ni pa, pei o lenei vaitaimi ua tatou i ai e i ai mo safety barriers foi ia mo le a. Pe o pa ua mea foi ia. A faapea la o ngā vaitaimi nei ni pa ua i ai mo uiga e mau si pou o le faapenei atu ai loa. Ka kula feeei mai luga. Pe ai luga le pa. Ia ma ko la styling o ulu la ua mai ua siou mai a le kaupou ia a. Ia o le isi sau matuai faakaukau uma le ulu i. A, ia o le isi sau ua se ua vae foi. O le mea malie, o iga o le isi e le i taele le vaiaso atoa. Taele makuku ai. Ae, a, ai sau uma e le manao ai le kupu. Ia mai loa la ma le au ula ia. A, ua leo mai kulou. Ua leo mai ma kegi kakaa i. A, kama foi ia o le poko ia keu e mai ngā kasi maka e whaali. Ae pupungi uma e la ulu le si maka. A, uso le ako le whaamakas. Ia. O le one eye jack. A. Lea la ua maua, a. Ia lea ua maua, ia. E, po o le a sau silasila i le fuaiupu lea. Lea fai mai ua femoei, ua alu le tuli, a, ua aami, ua aumai, a. Lea la ua mai ua tu loa lea i luma o le nuu, a. Ae vaai atu ga nuu, sole, ola, ola se tagata, sole. A, fai mai ia, pei e gata ifo i ona tauau le nuu. Lona uiga le tagata e maualuga, tino lelei, pei e foliga foi lea e alu i le gym le tagata, pe a. O ina tagata faapea, a, tama kolegi foi lea. Lona uiga o le mea lea toeaina na fai i uta i le vao o le mea lea na lafi ai ka siisii. Siisii ala i uka. Siisii ala i uka. A le fai mai, e gata ifo i ona tauau le maualuga o le nuu uma. Ka ilo foi ka uso ia Vailele pe... Koe afe, koe afe. Koe afe, leaga o le alii na siisii gaga. Amen. Ia, o fea la le mea lea ua fai? Le maualuga o le nuu uma, a. O le fuaiupu la e 24, o le malie o le fuaiupu e 24, fai mai, ona fai atu lea o Samuelu i le nuu uma, a, Isaraelu, vaavaai ia, a, ia te ia, a, o uiga pe faapea faiga, a, a faapea la isi na mea foi lele ke ku ai a o faataitaia, a, faapea o oe o Saulo, a o au la o le perofeta lea la la ua valaau. Fai a faataitai faapena mai. Ia oe, ia la nei ke nofo. A le kupu lea na ku. O na o se ata. A. O ia moi. O na o se ata. A fai ko le paleni o le mea. Leaga e laitiiti le kupu, faatupu la. Ia. Ia faa-Samuelu ai. O ia ma. A ke manao la e ku langa lea na e ku luma nuu. A. Tusa e fai atu loa e, ona fai atu lea o Samuelu i le nuu uma, a, kusi loa ma le. Vaavaai mai. Ina vaavaai ia ia te ia, ua filifilia e Ieova, ua leai se tasi o le nuu uma e tusa ma ia. Ai, a koe manaia ia pa ka whakaikainga foi e ku i lunga a se u ala ngā la upu ia sa. A, nā lo kūkū a o kanga whakaeka. Vaavaai ia! A, ia te ia! O lea ua filifilia e Ieova, ua leai se tasi o le nuu uma E tusa ma ia. E tusa ma ia lona maualuga ma lona mamaso ma ona maka i pusi o uaina. A ua upu nga, e mafai ona tatou tu ai tua i, a? Ae vaai la le tali a le nuu, a? Fai mai, ona alalaga ai lea o le nuu uma ua faapea mai, e i ai la ma taupou. A o le o lau kalaga le kofa ia. Ea. O muamua alalaga. Se i kago le fa, se i kago le faataitai e upu ia. Alalaga o au o le tupu. Ia, just in case foi lele e faataitai mai upu a le nuu. A. Ia soifua le tupu. O le leo nga o ai ke fai, taupou po o le nuu. Leo le nuu. Sorry, pei a se leo se auntie lo. Leaga e laitiiti le kupu. Leai o le nuu, o le tali a le nuu lea ke faia. Include ai ma taupou o le nuu. Ia manatua la e tele leo. Ia e kasi lava le, o le tau faataitai koe ke ala vea lo ma le perfect. Manaia a. O le matua manaia. Vele alaga nuu. Ua leai se tasi o le nuu uma e tusa ma ia, ona alalaga ai lea o le nuu uma ua faapea, Ia soifua le tupu! Bring it on! Beautiful, handsome, Mike. Wonderful! Tore, Fiona e māngai o le mea lea ua... Tusa le taimi lea lea ua siau ai oe i le nuu, ua le, ua le te fia kupu a. Ah. Leaga e laitiiti le tupu. Ia kupu pea. E ke le ono kupu lava ua e maku. E ke kupu kupu ai maku. O le manaia o le mea lea ua aumai i i e le perofeta i le nuu. Isaraelu, o le tou tupu lea ua filifilia e Ieova. Praise the Lord. A lea gugu uma lea quiet uma le nuu. A, a lea ua tu ma le kama. Lea manatua lea ngai whakaikai, e whapenei au. Ia, Whapenei au. O ko iinga. Inga o isi ia e. Ia. Loke loke ala ulu ia mawha. Ia, ia, ko ngale a. Ia ma po a ko i ngā kawhikawhi po ia wā langa nuu e pefu. A whāpea lava. A whāpea lava whakua oso koe ma le isi whakua. Lo inga le solo solo nge a maka e. Ia, ia, lo kuko la whea mure. Mo le mea whalele o le oso vale. Ia. E, e, o le, o le, le sauni. Ia, ua mua na whiwa ai kupa e ngā lenga fulu maka. Ia, hoi lana ngā. O la e oso ko la e, o la e sulu le ia fua. E po le oso nge kia ile ia. Manaia tele. Mai lea o le, o le tagata o le Atua, Isaraelu, Ia. ua leai se tasi o le nuu uma Aleluia. e tusa ma ia. Aisea? Leaga o le tagata ua filifilia e Ieova. E Ieova. Praise the Lord. Alalaga loa ma le nuu. Ona alalaga ai lea o le nuu uma ua faapea mai, Ia soifua le Tupu. A. Ia soifua le E pei manaia loa kona whakaikai mai le alalaga a taupou. Ea? Le alalaga a taupou ia. Ia soifua. Manaia a. I love you, King. Ae faataga mai kupu i kua mai. I love you, baby. Ia, ia le tua. Ia la vasu ko lela uma a. Ia, tau e ma tatou taimi. Ia foi po fia le waka iki. 25. Lua lima. Ona ta'u atu lea e Samuelu i le nu'u o le uiga o le Malo, ma ana tusia i le tusi, ma ana teua i luga o Ieova, ona auina atu lea e Samuelu o le nuu uma ia ta'itasi ma alu i lona aiga. Ua ai foi la i pasta. E le mea malie le i. O le a le mea le fai mai ai? O lea ua, o lea ua ta'u atu e Samuelu le nu'u a i le nu'u lea le uiga o le Malo. O le Malo. E le o fai mai o se uiga o se a? O se nu'u. Aisea? Leaga o so o se Malo a e i ai loa le kupu, ta'u loa o le Malo. Pule loa e le kupu. Pule loa e le kupu. A. E leai se nuu faapea koe, e le o koe taua la Isaraelu. So o le uluai taimi lea na taua ai le nuu filifilia o le Atua o le Malo. O le Malo. Aisea? Leaga lea ua i ai le latou kupu. Amene. A, o i tonu ua, lea na fanau mai ai le upu lea. A, pe o fai mai Samuelu i, leaga o Samuelu, lea na ia faauuga lea, le uluai kupu o Isaraelu. A lea la ua oso mai le fuaiupu lea, lea la ua tau mai loa le Malo. Amene. A, Aleluia. Tusi uma i lalo e perofeta. A, vaai la i le matautia. A, pastor, le mea lea ua oo i ai. A, ia, o lau susuga, aua o lea la uma fuaiupu ia. O le Malo lea ua tau refer atu i ai le ta talanoa foi lea. Pei ona ta filifilia le mataupu lea, ta te amata mai ai ina ua mana'o Isaraelu i le mea tau o le tupu tagata. For the first time. A, ia viia le Atua. Manaia tele. O le, o le isi mea manaia lea i ai i le mea lea, na tusitusi. Amen. Ha, yeah. Le fai mai. Ma ana tusia i le tusi, ma ana teua i luma o Ieova. Whakaape lo ma le ma le ma le au alalaga ia nga alalaga. I love you. I love you, King. I. Give me your number. Oh, sorry, yeah. Ia mai ke Sorry. Se kala whakaikai. Leo ke mai a kua. A, ia ma kua vai keminga. Ia le ingi ke fongi ma mea vai keminga. Ne ua ka ko wo foi lele omi omi a kua. Ia vai keminga. Sa keri mo spy. Sa whaonga spy. Ia ke apari na na e maua mai a spy material. Ia, viia le Atua. Ah. Whakaape, ah. Ia, whakaape. Ua ono fai mai, ua alu atu foi Saulo i lona aiga i Kipea, ua o foi mai ia le au, e ua faamanatuina o latou loto e le Atua. Amen. A ua fai ane tagata ula vavale, pe faapefea ona faaola mai ia te i tatou e lenā tagata, ua latou inoino Ino ia te ia, ua le aumai foi se alofa ia te ia, a ua faalologo o ia. E la le problem lea ku i. A pastor, i i le mea lea. A, o fea le mea, fea le aai o, o Peniamina e sau ai le kupu lea? E sau mai le mea lea tau o Kipea. Ia. A pastor, ae faitau le Tusi Paia i le aai lea, o le matua leaga o tagata e omai i le mea lea tau o A Kipea. fai mea ula vale. Ia, ia lea, lea maua mai lalo. Manatua le aai lea. Ae faitau le Afioga Paia a le Atua, o i na aga leagaina ai le malaga a le Sa Levi malaga palake. Ia. A, Amen. Ma tagā o lena tala. A, le a le mea na fai ai? A, na togi i fafo e le Sa Levi lana palake. A, leaga e leaga amio tagata. A, Amene. Me manatua la foi mai le, pa, le, le Sa Levi ma lana palake, lea na oti. Ia. A, Ia. ia tulou Samoa ma le au kerisiano i lenei afiafi. E le o se makala o le tala a le Afioga Paia a le Atua, a lea la Amen. tau fai pe taua. Ua nofo lea o le, o le, o le Sa Levi, tulou, ma pegapega ia lana palake foi lea. E fua i tribe o Isaraelu, kufa loa laia, fasi tagata a le tribe. Amen. E manaia, ae matagā foi lele, a le tele o le feau lea i totonu. Aleluia. A, ona la o mea a tagata lea, tagata o le ai le igoa ia Kipea. Oi, o Kipea e sau ai ia le uluai tupu o Isaraelu. Ua le nuu lea, e leai sina tamai nuu le nuu lea le ula vale o tagata o le, o le nuu lea e sau ai le uluai tupu. A, o le a le mea na tupu i lena mea i le, i le palaki o Isaraelu, na tau ai Isaraelu ma Peniamina. Amene. A, ua matuai tau leaga ai lava tribe ia e 11 ma le tribe lea e tasi. O le tribe foi lea, e le isi na tamai tribe a, mo le mea o le tau. Ia. O i e fagagau mai gata foi lea fai mai i le Afioga Paia a le Atua fai mai latou te ta le maata i le lima agavale. Fai mai a ta le maata a le Peniamina, a, e le misi. Fai mai leaga e fua i lona laulu. A, he o taimi na o umi o lou tama ae ta le maata a le agavale, pei e tai mai le, a. Tama ia e ta maata i agavale, omai i le tribe lea. A le tilotilo i ai i le mea, le tribe lea e sau, le nuu lea e sau ai gaga lea, e sau mai i le tribe lea e igoa ia Kipea. A, ae vaai le mea lea ua tupu, le faaiuga o le tala. Na ua foi i o i lona aai po o lona nuu o Kipea, fiafia isi. Ae vaai i le au lava vale lea fai mai, o le matua leaga, fai latou tala. A, a o isi tagata, na o support ia, ia Saulo. A, a latou support ina Saulo, na ua foi i o. A o isi tagata, latou te le i support ina. O le ata manaia lea fale mau i i. Hallelujah. Faapena ai mo totonu o aiga. A tulai mai se isi e taitai se aiga e i ai isi tagata latou te support ina. E i ai foi isi tagata latou te le support ina. Faapena uma lava le mea lea e end ai le mea. A, lea ua vaai i le le support ina, ua le toe, ua le aumai ni taulaga e upu ma mea faapena. Amene. A, ia, i tonu lava lea. Ia, Pastor, leaga o le ta taimi a lea ua gata tonu ai i le mea lea pei ona ou tau faasoa laitiiti. Amen. Aleluia. Ia ou te iloa le faaiuga foi lea o le tatou mataupu lea e 10. Lea la ua manino le tupu. Ia. Ah. Ua manino. Matuai matila lava le silafia i le nuu o le latou tupu lea na mananao ai. Ia, nuu uma. Ia, viia le Alii. O le isi mea manaia lea i le fai mai, pe faapefea ona faaola mai ia te i tatou e lena tagata. Ia, o le aulavavale lena i le tupu. Ioe. Ua latou inoino ia te ia, ua le aumai foi se alofa ia te ia, a ua faalologo o ia. E le ma'i la le tupu. Oh. Ioe, faatalitali atu i mea e maua ai. O le ua pau lava le mea a King lo fai, ok la. Ia. Ok la. Taatia mai lea ia au te te maua ngai ka ka Ia. Oh. Ia. Onosai ia, e patient e tupu. Ah. Ia viia le Atua. Te Tele se aoaoga mo tatou. Tele, tele le aoaoga lea ua maua mo tatou i lenei afiafi. Ia, ae ona o le tatou taimi ma polokalame faatulagaina o le tatou auaunaga, ia, lea ua fesoasoani mai le Alii mo tatou. Ia, viia le Atua. O le a le mea manaia lea i ai i i? E le i filifilia e le Atua se tupu. A, ua aumai e le Atua tusa o le manao o le nuu. Amene. Mea na mananao ai. Toe ka'u mai e le Atua ia, ia uiga. Ia uiga. Amio o le tupu. Tusa o lea ua, o lea ua tulai mai Saulo e fai ma tupu i i. Ae tusa o tua, tua le valu lea na, na aumai ai amioga a le tupu. Ia. A. Ia, i taimi muamua. Ia, ia mai kiokio kama, kiokio kenge, Ia. Kiokio koeʻiga, tautia. Oh. Ia. E avatu lava e fai umu ma fai faapapa ma fai lava ma ko, ma le toalua o le tupu. Aua la foi lea ua pule i fanau. Ia. Kama ma kenge. A. Amen. Fai falaoa, fai falaoa ma fai faapapa i o le isi kenge a. Ia ma faaipoipo po faapouliuli ae ma le tupu i o. A. Tautia amioga. Leaga, leaga lea ua pule le tupu. Ia. He owns everything. Lea ua fai Isaraelu ma Malo. Ia. Le isi mea manaia lea ua i ai i. Ia. A o le manaia, Pastor, lea ua uma tusitusi i le iuga i lalo o le perefeka. Ma teuina i luma i o. Manaia o le mea lena ua e taua. Fe mea le keu ai. E le i keu ai i lalo o se kapeka po o se po'o. Ia. Ia, pe le i keu ai foi se gold po o fea. Na keu i luma i o. Amene. Le amataga i le uluai tupu ma le amataga o le Malo o Isaraelu, tusi i lalo e Samuelu le perofeta, ae keu i luma o Ieova le Atua o Isaraelu. Amen. Le le i keu ai totonu o ni computer ma ni mea faapena. Ia. Pei o aso nei. Moni ma faamaoni. Ia, ona o le Alii. Sa taimi ia. Ioe. Ia momoli atu le agaga faafetai tele i tatou aiga ma i latou uma lava o lo o mafuta mai foi i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, malo le galulue, malo le faatoatoa, malo foi le faapalepale. Ia, i le gata i galuega, ia aemaise foi o faiva alofiaao i totonu o maota ma laoa. Ia, viia le Alii, ia o le tatou auaunaga lena o le laoai a le Tupu mo oe ma lou aiga i lenei afiafi. Ia, ae tuuina atu loa i le Susuga ia Leatinuu, ia, mo le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai Pasa. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, malo le onosai ma silasila mai foi i le faaiuga o le mataupu le 10. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia, o le a toe maua foi se soosooga o le laoai a le Tupu ia taeao pe aulia i le alofa o le Atua, ia, i le mataupu e 11. Ia, o i ina o le a tatou maua ai foi nisi faaopoopoga o le tala lava lenei, ina ua tulai mai le uluai tupu o Isaraelu, ia, i le taimi muamua, tatou vaavaai foi lea i ona tiute ma ona tofiga, ia, ma galuega ia o le a galue ai le tupu e tusa ma le avea ma tupu tagata o le Malo o Isaraelu. Amene. Ia, alofa le Atua i lenei afiafi. Ia faaatoa atu se mea ua misi pe galo foi ia maua, pei ona ma fai atu i le tele o taimi, ia e le o i ai se atoatoa ia maua, maua ia o na o ni auauna. O le a se mea e faailoa mai foi le le Atua ia maua ma te tufa atu, ia o lena. Ia a o le atoatoa, ia tatou te maua le fesoasoani mai o le Agaga Paia ia oe ma maua, ia ma i tatou uma. E i ai talitonuga i lenei afiafi, ia, ua e maua se faalumaga faaleagaga, ia, e tapena atu ai foi lou soifua ma maua foi ola i lenei itula o le aso, ia, ma faapena ona tatou faaauau ai pea, ia, i aso o lo tatou ola. Ia, a o le taimi lenei ma lenei itula, e i ai le manatu ma le talitonuga, ia, o le a fagata mai ai i i ia le tatou mataupu. Ia, o le a faaiuina i tatou tatalo, ia, ona tatou malolo ai lea i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Tatou tatalo. Lo matou Tama o i le lagi, ua maea nei le galuega a le tagata o se galuega e le atoatoa. Ua ma tatalo Tama alafai atu i lou Agaga Paia, ia o ia na te faamalamalama atili i lau upu i aai o finagalo ma loto, ia aemaise o lau Ekalesia, i o uso matua fafine i le Alii o le au faatuatua, o le au pele ma le au paia lo matou Atua. Tama, faafetai mo lau upu i lenei afiafi, faafetai Agaga Paia, ia ua ma tatalo i lenei afiafi, ia ia aoga ia lenei upu mo i matou uma. Ia e le gata foi i lea Tama, ia laveaiina se agaga mo lou Malo. Ia e le gata i lea Tama, ia faamalosia pea le tino o Keriso ma lau Ekalesia, ia e ala lea i le tau logologoina o lau upu, ia ina ia tupu pea lo matou faatuatua. Tama faamanuia i a Pastor Mike, le faletua ma le nofoaalo, ia aemaise foi o lenei auaunaga i aso uma, ne tatalo foi le poto ma le atamai faapena ona faatautaia ai, ia o lenei alaleo ma lenei alaata, ia ia ina ia maua ni agaga se tele mo lau o lou malo, a ia faapena ona faamalosia ai le tino o Keriso. Tama ua ma tatalo nei afiafi faamanuia i susuga i le faifeau, ma lona faletua, aemaise o lenei Ekalesia, aemaise o lenei Maota, Tama, i ai ou faamanuiaga. Faamanuia i lau aufaigaluega i lenei afiafi i so o se tovine, ia i ai lau faamanuiaga i lenei afiafi. Tama, ua ma tatalo faamanuia si o matou atunuu pele o Samoa i lenei afiafi. Faamanuia foi aiga o uo ma e masani, ia aemaise o le tino Keriso o e o i latou o le a faapena ona fia fia pea, ia e tulituli mataia pea le laoai o le Tupu i afiafi uma. Tatalo mo le filemu o Ierusalema ma Isaraelu uma lo matou Atua. Ae le gata i lea o le filemu i le lalolagi uma, auā o mea uma o lo o i lau pule, e tu lau pule, e aoao lau pule i mea uma i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi lenei, ia o la Ieova ia lo matou Atua. Faamagalo i maua se upu o matautala i ai, Tama, faamagalo i maua. Talo le Alii i lenei afiafi, ia foi atu mea uma i lau afio, viia ai oe, nei ma aso uma, seia oo atu i le faavavau e faavavau lava, ona o Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, ia, mai ia te au nei le atunuu malo fomufulu, faapea foi le susuga ia Pastor mai, ia, ma te faatofa atu i lenei afiafi, tofa soifua Samoa. Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le lotu. O maia se i ka momoli la au i fuga. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Aue. Aua lava ne ia te i matou Ieova e, A ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, Aua o oe o le Tupu o tupu, Le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tamoomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le. Faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga. Taunuu tā moomooga i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa. Samoa se i sisia e ia le fua o le saolotoga. Auē. Aua lava ne i ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. O papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne i ia te i matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.